Coj nej los saib peb Hmoob Nyab Laj tej zaub npuas, nyob toj siab ua liaj teb, yog qaib yug npua, ces yuav tau mus de zaub npuas tiv nag ntias li no lawm. Tej hnub no ces los nag kawg li, los nag xuab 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 li, los nag tiag tiag lawm. Coj nej de zaub npuas tau no, ib tug los yuav tau tho kev du lug li no. Tus no zaub npuas, de zaub npuas. Tej kaum tsawb nram no, npua coob ces ntshua tej nram no huv si os. Zaub npuas de laus npaum li kuv de no ne. Tej laus laus no de huv li. Kuv ib leeg ces thaij tsis tau raws li nej xav. Xeev hnub no ne, qos ntoo ntau li ntau lawm nyob. Rau tom no, rau tom puas muaj thiab. Tsis paub hais rau tom no puas muaj li ub, leej twg ntov tej tus no. Ua qhawv li lauj, muab ntov tag li. Mus tom no seb, tej tus cev raj khoob loj saum no mos nyoos. Tab sis mas cev khoob ces cev raj tsis yuav. Ib tug pem no nws tsob pem. Tsob no, tab tsob no ib pliag mam los de. Ib pliag puv hnab mas tsis de, tsis puv hnab mas los de. Mus pem no seb, mus pem cov teb do do pem no. Tuaj txog nyob ntawm teb do do no ntag lauj. Lawv cog qos, yub qos twb luaj no, tsis tau tuaj nthua li os. Fab thiab, tus zaub npuas pem no, tus no mos mos ntsuab ntsuab pem los. No do do ces mus ib ntsis, los sab tom tej no puas muaj rau, nej mam los de. Coj lam coj nej tuaj saib de zaub npuas tej li no. Nej leej twg nyiam los saib, tsis nyiam los txhob xav li cas na, txhob ntaus nqi li cas. Leej twg nyiam no los ho saib, tsis ua cas. Peb Hmoob nyob toj siab ces zoo li no ntag, cov nyob nram nroog, nyob nram nroog ces txawv dua peb nyob toj siab na, tsis tau mus de zaub npuas saib hnub khwv khwv li no. Ub, tej ntaj seev li no, zaub npuas kiag xwb. Mus tom no saib puas muaj. Ib leeg ces kev de kev thaij de tsob no xwb. Tsob no mos mos tab sis mas nws cawm cawm li, tshav ntuj cawm cawm. Zoo nkaus li kuj kub hnyiab tsob no. Tsob pem toj no thiab. Tom no, nej leej twg nyiam los caum saib, tsis nyiam los tsis ua cas cov phooj ywg. Tsis muaj suab taub tsis muaj dab tsi nrog li ces lam tso de zaub npuas li no rau nej saib, saib nej puas nyiam xwb os. Nej nyiam no los saib, tsis nyiam los tsis ua cas, txhob thuam na. Peb Hmoob npaj noj nyob toj siab, lub neej khwv liaj khwv teb. Ua niaj hnub yug tsiaj yug txhu ces de zaub npuas li no xwb ntag las. Tsis muaj ib hnub yuav tau li nej nyob nram nroog, nyob mus ua hauj lwm los yog los ua mov noj pw, tag kis mus hauj lwm xwb nawb. Peb cov nyob toj siab ces zoo li no ntag. Lub neej nyob toj siab ces tsis zoo li lub neej nyob nram nroog nawb. De tsob no, zaub npuas no mas mos li mos xwb os. Mos li mos, mos li no. Coj mus txog ncua ces tsuav kiag res puas noj ntag na. Tsis muaj tsi li thiab. Mus txiav qos tej hauv xyaw xwb na, txiav qos taum lauj, hlais qos dej lauj. Tej hnub twg coj nej mus saib kuv hlais qos dej thiab, hlais qos taum thiab saib khwv li cas lawm. Nej cov nyob nram nroog nej puas hlub tshua txog peb cov nyob pem roob thiab? Khwv heev li. Zaub npuas li no ntag. khwv npaum li no. Tshav ntuj kub li no los tsis tau tuaj li thiab os, tsis no tshav ntuj kub lawm. Nraj paug. Nyob toj siab mas ua tej khwv npaum li no. Mus de zaub npuas na. Khwv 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 sab kawg, hlub tawv tag li na. Li tsob no ne. Nej leej twg nyiam saib ces npaj siab saib. Kuv yuav coj nej mus saib hlais qos taum hlais qos dej, saib mus qhov kwj deg los mus pem tej roob. Keej tau npaum no nws ntxim qab kawg yog zaub npuas no. Tau npaum no ces yog los ntim no ces puv seev. Ntim no ces puv seev ces yuav mus tsev tsis de ntxiv lauj. Puv seev lawm zaub npuas. Tau ib seev no ces coj pub ob hnub tes lawm ib tus maum. No ces cov nyuag ces ho pub lwm yam tus. Npaum no ces pub ib hnub tes ces mam rov tuaj de dua. Tsis de ntxiv lauj, ntau lauj. Txaus nkaus kwv no mus no, rau pem zos ces txaus nkaus mus. Tej teb no mas nqeeb mos nyoos li. Ntshe yuav hais li seb puas kheev tuaj hlais yuav nqeeb coj pub twm lawm. Nej nyob teb chaws no, nyob toj siab mas yug twm mas khwv heev li, nyuj nyuj yug twm. Cov Hmoob Suav ces nyuj los hu nyuj dab, twm los hu nyuj na. Tab sis peb Hmoob Nyab Laj ces peb hu twm muaj twm, nyuj muaj nyuj. Kub heev li. Tej ntsis qos ntoo no los ntxim qab kawg. Ntxim qos ntoo thiab, ntoo laj thiab. Tej ntsis qos ntoo no mas ntxim qab heev li. Coj mus hau kiag, ua kiag ib tais kua txob ntsws mas ntxim qab tshaj li. Tej no mos li mos, tej ntsis qos ntoo no mos tshaj plaws, mos tag nrho li. Mos tiag tiag. Nqa tau los ntaj twb tsaug tes thiab. Npaum no ib seev no ntaj nqa twb tsaug tes. Kev mas fab hnyo li no xwb lawm. Tuaj mas ntuj los nag thiab mas ntub lws tas li. Tej ntoo no los tsis muaj li, ob xyoos no tsis muaj ntoo li lauj. Peb teb chaws toj siab ces zoo no xwb lawm. No yog txoj kev, txoj kev qhov zeb, qhov zeb kawg li no. Nce toj heev os. Thov txim ntau thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pom kuv sib tso video no, tsis tshua pom kuv no ces yog kuv ib leeg thiab, tsis tshua muaj neeg nrog kuv ua ke thiaj thaij tshua tau kuv. Ho dua li cov video kuv tso los no tsis muaj suab taub, tsis muaj suab nruas nrog, tsis muaj suab nkauj nrog los, vim yog kuv thaij li no ces ncig ub ncig no ces kuv tsis tshua nyiam tso cov ntawv keeb. Yog tias tso cov ntawv keeb ces kuv twb tsis yog ib zaj nkauj yuav hais nkauj los sis yog ib co movie yuav tso, tso yuav ntxim mus de zaub npuas lauj, txiav taws lauj, mus ua txhua tsav txhua yam li no xwb ces kuv tsis tshua nyiam tso lawm. Es thov txim ntau thiab cov phooj ywg, yog hais tias leej twg nyiam saib no los saib, tsis nyiam saib no los kuj tsis ua cas na. Tsis nyiam saib no los txhob ntaus nqe tias ub, tso li ko peb tsis nyiam saib no. Yuav so me ntsis no yuav mus txiav tus tsawj no pub twm thiab. Phooj ywg, mus txiav tus tsawj no pub twm thiab. Lub txiav tau li no ces yuav mus tsev lauj. Tam sim no yoov tshab cuv tom neeg lauj. Tso saib, tom neeg. Tshab cuv tom neeg lauj. Tes ua pob tas li lawm no. Coob heev, yuav mus tsev. Hu maiv rau nws mas txiav ib tug no tiam sis mas txiav ob tug lawm. Txiav ob tug nyuam tsawb. Ob tug kab no no li. Ub, them, kaj tsum them plig tom tom tsheb mas thaij dua ntxiv, coob them. Ub, tau lub yuav mus lub, muaj no tsheb tag lawm, yuav mus li. Muab qhov no tso tom tauj tsheb ces mus lawm. Ub, txij nkaus saum tauj tsheb a, kuv yuav hwj tau mus txog tsev ua. Pob kws luaj no yog Hmoob, peb Hmoob toj siab ua pob kws ua zoo li no xwb, peb tsis muaj tswv yim ua tau zoo tshaj no. Tsuas kawg li no, yuav tshuaj rov qab los tua ntxiv xwb na. Kuv yuav coj nej saib kuv cov saib nws luaj li cas thiab. Li no xwb os cov phooj ywg, nyob zoo nej. Hnub twg tej kuv mus hlais qos taum los qos dej los ces kuv mam coj nej nrog kuv mus hlais seb mus ntxhab tsis ntxhab, kev puas phem os, mus qhov kwj deg tej puas deb puas sab os phooj ywg. Peb tej kev tsheb pem toj siab ces zoo li no, tej qhov ces phem tshaj no thiab na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.